Mɔzɔzɔ eyi ɖe dzomavɔ la me. Ame sia ame ke va anyigba ya dzi la le azɔli ɖe zɔm yi ɖe mavɔmavɔ me. Eɖanye le agbe mavɔ me loo alo le dzomavɔ la me. Geɖewo va doa nu wu hafi va dea dzesii bena yewowɔ tiatia vɔ̃tɔ. Vɔ gake gbada yi vɔ, elabena woawo magate ŋu atrɔe o. Esime nèle anyigba ya dzi la, nàte ŋu awɔ tiatia hena wò luʋɔ ƒe ɖeɖekpɔkpɔ, elabena nenye be èva dzo le anyigba ya dzia, wɔna aɖeke maganɔ anyi na wò o. Esia nye nɔnɔmetata si Korea nutala nyɔnu aɖe ta ku ɖe dzomavɔ ŋuti. Dzomavɔ nye teƒe aɖe si medze be amegbetɔ nayi o, elabe evɔ̃ɖi. Nɔnɔmetata sia tsa le Korea ƒe dugã la katã me hena gbeƒãɖeɖe sisi le dzomavɔ nu eye na agbe mavɔ tiatia na ame ŋutɔ ɖokui ƒe luʋɔ ƒe ɖeɖekpɔkpɔ. Nutala 39 siwo nye Kristotɔwo ye kpe ɖe nyɔnu sia ŋuti heta dzomavɔ ƒe nɔnɔmetata sia. Mese gbe tso Yehowa gbɔ gblɔ nam bena, Medi be amewo katã nanya nu ku ɖe dzomavɔ ŋuti yi ɖe goglo me. Nutala la ƒe ŋutinya. To Mawu ƒe amekpɔkplɔ me la, mele mawunya gblɔm to nɔnɔmetatawo dzi ku ɖe dzomavɔ ŋuti. Mevɔ̃ eye ŋɔdzi ɖom vevie, vɔ eli nam be magblɔ nyateƒe la afia. Le ƒe 2089 ƒe ŋkeke 22lia ƒe ɣleti atɔ̃lia gbe la, mele ŋkeke 100 ƒe zãmetoto ƒe ɖoɖo la me hele ŋkeke 22lia ƒe zãme tom. Nye dzi gbã, menɔa vi fam hele aɖatsi kɔm blɔblɔblɔ ku ɖe nye agbenɔnɔwo katã la ta. Ŋɖeka la, Mateo ƒe agbalẽ ta 25lia ƒe kpukpui 30lia ƒe nyatiwo va nye susu me, si gblɔ bena, Subɔla si menyo na naneke o la, mikɔe ƒu gbe ɖe dzota ke le bibim kpakple dzokpe la me, afimae avifafa kple aɖukliɖuɖu la nɔ. Nyati esesẽ ŋutɔ do le nye nu me, elabena mevɔ̃, ŋɔdzi ɖom, mede dzesii bena nye agbe le mɔ vɔ̃ la dzi hele yiyim ɖe dzomavɔ la me. Eye mekpɔ dzomavɔ ƒe ɖeɖefia ame ene aɖewo si dzi ŋɔ ŋutɔ. Nyɔnu aɖe si wole ʋã ƒom ɖe nyɔnu me na ku ɖe eƒe gbolo kpakple ahasiwɔwɔ la ta, eye wòle ɣli dom sesĩe kpakple vevesese. Ŋutsu bubu eyi wotsɔ yi le ƒoƒom ɖe nu me na ku ɖe yeƒe alakpadada kpakple yeƒe aɖe ƒe zazã vlo ta, amenyagbɔgblɔ. Gbɔgbɔ vɔ̃ le ame ɖe be gbɔgbɔmeŋutilã kpam hele ɖuɖum kpakple dzidzɔ abe tsitsinga ene, elabe etsɔ be ŋutilã wɔ vɔsa na Bonsam to gbonɛ dzi. Gbɔgbɔ vɔ̃wo lé ame aɖewo blam kple kɔsɔkɔsɔ ɖe anyigba ɖe si fa abe glasɔ̃kpe ene la dzi, ame siwo ŋuti abikpa geɖe le. Ame siawo woe nye ame siwo tsɔ woƒe agbe na trɔ̃subɔsubɔ, afakaka, ame yiwo ƒoa wo srɔ̃ alo dana kɔ kple wo srɔ̃wo, lotodalawo, zãnuɖulawo, ame siwo dea ta agu na ati, ekpe alo nɔnɔmetatawo, kple ame siwo mebua Yehowa ƒe nya ɖe ɖeke me o hegblɔna nya vlowo ku ɖe mawunyagblɔlawo ŋu. Nye dzi gagbã ɖe edzi eye medo gbe ɖa zã titina la katã. Esi menye nutala ta la, mese le menye be mata dzomavɔ nutata siawo aɖe fia xexea bena dzomavɔ li vavã. Eye megblɔ nye susu sia na nye kplɔla ale bena eyama hã nakpe ɖe ŋunye to eƒe gbedodoɖa la me. Eya amea nye ame si lɔ̃a gbedodoɖa, eye wòdzia Mawu ƒe ŋkume vevie to gbedodoɖa la me, elabena elɔ̃ luʋɔwo, eye medzia gbe ɖe kpɔ bena luʋɔ aɖeke nayi ɖe tsɔtsrɔ̃ me o. Mexɔe se bena ase nye tameɖoɖo la gɔme, eye wòakpe ɖe ŋunye to eƒe gbedodoɖawo me. Le gbedodoɖawo megbe la, Yehowa ƒo nu nɛ, eye wògblɔ nɛ bena, Maxe yi, eye mata dzomavɔ ƒe nɔnɔmetata siawo. Nye kplɔla la xlɔ̃ num, eye wògblɔ nam bena, Gbɔgbɔmenuwo dzi ŋɔ, eya ta eli na wò bena nàdo gbe ɖa sɔgbɔ, ale bena nàte ŋu ase gbɔgbɔmenuwo gɔmee, eye Mawu nagana wò ɖeɖefiawo ɖe edzi, ale bena nàte ŋu anya ale ye nàtae. Emegbe la, Yehowa ɖe dzomavɔ ƒe nɔnɔmetata 100 dzivɔ vovovowo fiam, si dzi ŋɔ ŋutɔ. Mexɔe se azɔ bena agbe ɖe li le agbe sia godo vavã. Eya amea hã kpɔ dzomavɔ ƒe nɔnɔmetata blaeve-dzivɔwo eye wògblɔ bena dzomavɔ ƒe xexe la enye aɖukliɖuɖu kple vevesese ƒe xexe. Ame yiwo le fi ma la, gbɔ̃ɖeme aɖeke mele na wo o tso mavɔ eyi ɖe mavɔ. Mawu kpe ɖe mía nu bena míete ŋu ta dzomavɔ ƒe nɔnɔmetata siawo, eye wògave mía nu be míete ŋu do go ame geɖewo esi Yehowa ɖe dzomavɔ ƒe nɔnɔmetata fia, eye wògakplɔ wo yi ɖe dzomavɔ me. Woawo hã la, wogava kɔ eŋuti na mí nu si wokpɔ, ale bena míete ŋu te ɖe enu pɛpɛpɛ. Ame geɖewo mexɔe se egbea bena dzomavɔ li o, elabena womekpɔe kple ŋku o ta. Vɔ gake dzomavɔ li, eye wòli vavã, eye wòdzi ŋɔ, teƒea dzi ŋɔ eye wòvɔ̃ɖi ale gbegbe, ele na wò be nàsi nɛ. Geɖewo gblɔna bena agbe mavɔ kple dzo mavɔ ŋuti nyawo nye glitoto, be esiawo nye yevuwo ƒe alakpadada hena ŋɔdzidoname ko. Ke mawunya ɖo kpe edzi be agbe mavɔ kple dzo mavɔ li vavã. Teƒe eve ye le le ku megbe, agbe mavɔ loo alo dzo mavɔ. Agbe mavɔ nye dzidzɔkpɔkpɔ, aseyetsotso kple ŋutifafa teƒe. Edzo mavɔ nye aɖukliɖuɖu, vevesese kple ŋɔdzi teƒe. Esi tamebubu kple agbemenyawo xaxa ame sia le gota xexea me la, ɖe gbɔgbɔ vɔ̃wo lé yeƒe luʋɔ bla le gbɔgbɔ me hele ŋɔdzi dom nɛ le gbɔgblɔm nɛ bena evɔ nɛ eye mɔkpɔkpɔ megali nɛ o. Yesu ƒe ŋutifafa kple dzidzɔkpɔkpɔ le ame sia me le gota xexea me ta la, ele keklẽm abe ŋdɔ nene le gbɔgbɔ me. Yesu mele ame sia me le gota xexea me o ta la, eƒe gbɔgbɔ me do viviti yibɔ kliko kple xaxa. Dzidzɔ kple ŋutifafa ke le agbe mavɔ me la de to wu xexea ƒe dzidzɔ ɖe sia ɖe, eye vevesese kple ŋɔdzi ke le dzo mavɔ me hã de to wu xexea ƒe vevesese ɖe sia ɖe boo. Geɖewo le keklẽm le Mawu ƒe ŋutikɔkɔe la me, elabena esi woxɔ Yesu la, woɖe asi ɖa le nu vɔ̃ ŋuti kekem. Eye ame geɖewo le tsɔtsia ɖem, vɔ gake womeɖe asi ɖa le nu vɔ̃ ŋuti o ta la, wokpɔtɔ le azɔli dzi yiyim ɖe dzo mavɔ me. Agbe mavɔ gonue nye esia, eye dzo mavɔ ƒe balimee nye ekeme. Nu siwo miakpɔ fifia la, woawoe nye nu siwo le dzɔdzɔm ɖe ame geɖewo dzi le dzo mavɔ me fifi. Wole fu kpem, le aya ɖum, le ɣli dom, le veve sem, vɔ gake gbadaɣi na wo vɔ. Dzimetɔtrɔ megali na wo o, womagate ŋu atrɔ o. Wole esia ɖem fia wò ya ale be nàte ŋu atrɔ ale be wò mègava yi eme o. Amenuveve kpɔtɔ li na wò esime wò ya nèkpɔtɔ le agbagbeawo dome. Amewulawo ƒe dzomavɔ kpa dzi. Gbɔgbɔ vɔ̃ le amewo flim kakɛkakɛ, etsɔ woƒe ame ŋutinuwo ko nu, eye wole wo kom abe ale yi wokona nyi le nyiwuƒe ene. Ameawo le ɣli dom sesĩe hele veve sem heliheli. Ne woko alea vɔ la, Woƒe ŋutilã katã agbugbɔ atsa, eye woagalé wo agako wo ake. Esia nɔna edzi yim zã kple keli, tso mavɔ eyi ɖe mavɔ, ku ɖe woƒe amewuwu ƒe vodadawo ta. Nu si wowɔ kple amewo le xexea me la, wole ewɔm kple wo hã le dzo mavɔ la me. Esia nye woƒe nu vɔ̃wo ƒe fetu. Amegbetɔ ƒe agbe xɔasi le Yehowa ƒe ŋkume wu nuwo katã, wu dziƒo kpakple anyigba ŋutɔ gɔ̃ hã. Nu ʋaʋã kpakple ŋbia wɔe bena ame geɖewo ƒe asiwo ƒo ʋu, abe aleyi Kain wu nɔvia Abel ene. Dzikudodo ɖe ame nɔvi be dzidzedze nyui ŋuti, vevesese ɖe havi be dziyiyi ta wɔe bena ame geɖewo tɔ dzo aƒewo eye wotsrɔ̃ ame geɖe ƒe agbewo. Nuʋãlawo kple ŋbialawo ƒe dzomavɔ kpa dzi. Gbɔgbɔ vɔ̃ le amewo kplɔm yi ɖe aŋɔdzo si me dzota kpakple dzokpe le bibim la me ɖekaɖekae. To aɖi sia megbenɔnɔ si nye nu vɔ̃ katsatsa le ameawo ƒe agbe me la dzi. Ameawo nye avifalawo kpakple nuhalawo si nu ʋaʋã kpakple ŋbia lé, eye wòle wo ʋãnyam hena gbegblẽ kpakple ŋdakawɔwɔ, eye womazi ɖoɖoe o halase esime woatsrɔ̃ ame si nu ʋãm wole la. Le dɔa me ƒe akpa ɖe la, mekpɔ wokɔ sɔfi gã aɖe da ɖe kpe gã aɖe dzi, eye wokɔkɔ ame aɖe da ɖe eme si wobla kple kɔsɔkɔsɔ, ame si ŋɔdzi lé hele vɔvɔ̃m eye wòle dzodzom nyanyanya, eye le sɔfia ƒe alɔléƒe la, gbɔgbɔ vɔ̃ aɖe nɔ te ɖe afi ma eye wòti kpo dze sɔfia ƒe alɔléƒea dzi heda amea sesĩe yi ɖe dzo mavɔ me. Alea ye nuʋaʋã kpakple ŋbia tutuna amegbetɔ heyi ɖe tsɔtsrɔ̃ me. Nya vlo gblɔlawo ƒe dzo mavɔ kpa dzi. Mawunya gblɔ be, Nya dzodzro sia nya dzodzro si amegbetɔ la gblɔ la, Woabu akɔnta le eŋuti le ʋɔnudrɔ̃gbe ŋkeke la dzi. Eye Mawu gblɔ be, Ame siwo le vlo dom nye nya, eye wole alɔme ɖem ku ɖe ŋunye, eye wole nya vlo gblɔm ku ɖe mawunyakakalawo ŋu la, woadrɔ̃ ʋɔnu wo sesĩe le ʋɔnudrɔ̃gbe la dzi. Woahe woƒe aɖe legbe tso woƒe nu me, eye woaɖɔli aŋɔ dzo ɖe wo dzi. Woatsɔ nutɔnui lokpo aŋɔ aɖe na wo, eye gbɔgbɔ vɔ̃wo ahe woƒe aɖewo legbee. Ame nyagbɔgblɔ ƒe dawo anɔ du ƒum to wo me anɔ dodom to woƒe ŋkuviwo me. Ale si ame nyagblɔlawo ƒoa ɖi ame ƒe nyikɔ, eye wogblẽa ame ƒe ŋutinya le ame vovovowo gbɔ la, nenema ke gbɔgbɔ vɔ̃wo asɔ gbɔ eye woaxaxa wo aɖado wo funyafunya na wo le dzomavɔ me. Liʋiliʋilili nye nu vɔ̃ si kplɔ ame geɖewo yi ɖe tsɔtsrɔ̃ me. Nenye be wose nya aɖe tsui le afi aɖe la, woagblẽe le afi bubu tsui. Woƒe tsuitsuiwɔwɔwo wɔe bena woɖia bonsam to woƒe wɔnawo me. Elabena womete ŋu ɣla nya aɖeke ɖe wo ɖokui me o ta la, gbɔgbɔ vɔ̃wo atsɔ ʋã aŋɔ dɔme na wo. Abomsam ƒe aɖee nɔa nu me na amenyagblɔla kpakple liʋiliʋililawo. Nenemae Abosam gblẽa ame eye wòƒoa ɖi ame le Yehowa ƒe ŋkume bena amea megate ŋu kpɔ amenuveve aɖeke hena xɔxɔ o. Esi wokpɔtɔ le amenya gblɔm la, wole Satana, nyanutsola la ɖim. Mawu be, Mexlɔ̃ nu wò be nàɖe asi le amenyagbɔgblɔ ŋu. Wole kpe dzodzo zim ɖe nu me na ame sia hele aɖe fiam nɛ ku ɖe yeƒe alakpadada ta. Gbɔgbɔ vɔ̃wo le dzidzɔ kpɔm eye wokpɔtɔ le zii ɖe nu me nɛ. Woakpɔtɔ nɔ esia dzi tso mavɔ eyi ɖe mavɔ me, elabe mezã eƒe aɖe heto nyateƒe o, negbe alakpadada ko. Abosam nye alakpatɔ katã ƒe fofo. Susu vlo ɖelawo kple ɖinuwɔlawo ƒe dzomavɔkpa dzi. Amenyagbɔgblɔ kple liʋiliʋinyawo sese hea ame yina ɖe nu tovo wɔwɔ kple vodada me, eye nugɔmemasemase ƒe dzrewɔwɔ hena gbegblẽ vɛ, eye wòna bena ame sua dzɔdzɔenyenye fia na ye ŋutɔ ɖokui. Susu glãla ɖeɖe kple ame ŋutɔ ƒe fianutsotso wɔe be ame sia ƒe susu vovo eye wòle fu kpem le dzo mavɔ me. Eye gbɔgbɔ vɔ̃ tsɔ gapiɖo ƒe asi le ƒoƒom ɖe susu me na ame sia eye wòle veve sem elabe eɖea susu vɔ̃ɖi ye wòsusunɛ be yeƒe susu ye koe nye dzɔdzɔetɔ. Nuhalawo ƒe dzo mavɔ kpa dzi. Mekpɔ ame aɖewo si dã xatsa ɖe hlome na hele ve ka hem na wo sesĩe eye dã le woƒe dɔme hele woƒe dɔme blum. Ame siawo nɔ anyi womele nu ƒom o. Wole abe ame si naneke mele wo wɔm o nene vɔ gake wole ŋeŋem hele veve sem xelixeli eŋu le kɔkɔm to woƒe ŋkuviwo me eye edã sia le hlo miam na wo. Woƒe ŋutiwo katã nye abi kpaɖe ɖe sɔŋ. Mele wo sem eye wole ŋeŋem, ŋeŋe si tɔgbe mele anyigba ya dzi kpɔ o. Eye esi mete gogo la, mekpɔ bena ame siawo le nya ɖe gblɔm le wo ŋutɔ wo ɖokui me, ame ɖeka le gbɔgblɔm bena, Mawu ƒe agɔdzedzee, Yehowae dze agɔ. Yehowae na nu sia. Yehowae na be yele fi ya. Pastɔwo katãe dze agɔ. Woawoe na be yele fi ya. Eye mese wo dometɔ ɖesiaɖe he nya ɖe amewo ŋu. Wometsɔ woƒe agɔdzedze ɖe wo ŋutɔ ɖokui ŋu o. Wotsɔe ɖe ame bubuwo ŋu. Eye wole gbɔgblɔm be ame bubu ye na be yewova dzomavɔ me, ke menye yewo ŋutɔ yewoƒe vodadae o. Eye mese Yehowa Mawu ƒe gbe gblɔ nam bena, Ame sia ame si ahe nya ɖe nɔvia bubu nu ku ɖe ye ŋutɔ ƒe vodada nu la, ewɔ vodada akpa ve. Ele na ame sia ame bena wòade dzesi yeƒe vodadawo eye wòatrɔ le wo me. Ke ne ame aɖe mede dzesi yeƒe vodada o la, atsɔ agɔdzedzea da ɖe ame bubu dzi eye esia agbã ŋku na eya amea akplɔe yi ɖe dzomavɔ me. Ame ɖokui ƒe agbenutsolawo ƒe dzomavɔkpa dzi. Ŋutsu aɖe ƒe agbeŋutinya yae nye sia. Tamebubu, vevesese kpakple numetoto tsakatsakawo xɔ ŋutsu ya ƒe susu me fũu elabena edɔa mele edzi yim o eye wòɖu fe geɖe. Ne eyi ɖe dɔme hã la, enuwo mele nyonyom o, edɔa megale zɔzɔm o. Egbɔ va aƒe me, aƒea me mefa o, nugɔmesese nyuietɔ megale ye kpakple srɔ̃a dome o. Nyɔnua di be yeafa dzi nɛ vɔ gake yeƒe dzi mete le exɔm o. Etsɔ eɖokui na hanɔnɔ kple siga yɔyɔ. Bena ɖomahi yeakpɔ ŋutifafa to esiawo me, vɔ gake esiawo mete he ŋutifafa vɛ o, ke boŋ vevesese. Eva yi eɖokui me gblɔ bena, ɖe menye yee le agbe eye kuxiwo li oa? Ne yetso yebe agbe nu koa, nuwo katã la wu nu eye yeavo, eye wòdzo yi ɖe exɔ tame. Ebia eɖokui be ne yeku koa ɖe enyawo la te ŋu vɔ mahã? Eye wògblɔ be Yehowa ŋutɔ ase eme na ye eye wòaxɔ ye ɖe fafa teƒe. Eye wòbena, Yehowa tsɔe kem, enuwo wum, eye nyemele nye agbe gɔme sem o, eya ta ne meku la, Yehowa xɔm ɖe gbɔwò fafa aɖe. Eye wòdzo kpo tso asaŋu la tame hetsɔ kɔ tɔ gu. Esi wòku la, ekpɔ eɖokui gbɔgbɔ vɔ̃ aɖe lée, eye gbɔgbɔ vɔ̃a ble, eye wògblɔ nɛ be, Nu kae dzɔ? Nu kae dzɔ? Nu ka ŋuti nèlém o? Nya ka le nye kpakple wò dome? Nu kae mewɔ na wò? Gbɔgbɔ vɔ̃a gblɔ nɛ bena, Èsusui be ne èku kpɔa nu la vɔa, fifi ŋutɔ wò ayaɖuɖuwo dze egɔme ya, eye wòkɔkɔe ƒu gbe ɖe dzo mavɔ la mee. Esi ŋutsua va ge dze dzoa me la, eva dze nutɔnu gã tri lokpo ɖewo nu, eye wòkpɔ ame geɖewo le afi ma. Enua tɔe ale gbegbe be nenye anyigba ya dzi la, wòaku ŋɖeka, vɔ gake le dzoa me la, Womagate ŋu ku o. Wole nu siawo nu, edzɔa le wo bim, wole veve sem le ŋeŋe o. Gbɔgbɔ vɔ̃ gale aya ɖom na wo, eye fifi ŋutɔ ye ayaɖuɖua dze egɔme. Wokɔ ame aɖewo da ɖe aŋɔgo me heda wo ɖe dzo dzi, eye wole wo ɖam le dzoa dzi. Wole veve sem hele ŋeŋem. Ame aɖewo ya wode wo tome, eye gbɔgbɔ vɔ̃wo tsɔ toti hele wo tom. Ne woto kaka wo me la, woagbugbɔ atsa, eye woagada wo ɖe toa me ke woagbugbɔ anɔ wo tom. Esia le edzi yim tso mavɔ eyi ɖe mavɔmavɔ, ke ŋutifafa mele ame ŋutɔ ɖokui ƒe agbe ɖeɖe ɖa la megbe o. Wode amea ɖo dzokpo me, eye wodo dzo ɖe wo nu. Wole bibim abe ale yi womena lã le dzokpo me nene. Ŋutifafa mele na wo le ku megbe o, elabe woɖe wo ɖokui ƒe agbe ta. Ame aɖeke mekpɔ mɔ aɖe ye ŋutɔ ɖokui ƒe agbe ɖa o. Bleziblezi ƒe mɔkpɔkpɔ. Ame aɖee nye esia si wogblɔ agbe mavɔ kpakple dzo mavɔ ŋutinya na le esime wònɔ anyigba dzi. Vɔ etsɔe wɔ kokoe eye wòtsɔe wɔ fefe. Eɖea tsɔtsi, vɔ meléa be na mawunya dzi wɔwɔ gbeɖegbeɖe o, ke boŋ ye ŋutɔ ƒe agbe vlo nɔnɔwo. Ele drɔ̃e kum le dzo mavɔ me hele agbe mavɔ me kpɔm ɖaa, eye wòwɔ nɛ be ɖee yeado le dzoa me ayi ɖe agbe mavɔ la me ene. Kpao, gbadayi vɔ. Internet dzi nuvɔ̃wɔlawo ƒe dzo mavɔ kpa dzi. Ɣeyiɣi zazã dzodzro le Internet dzi nye nuvɔ̃ si kplɔ ame geɖewo yi dzo mavɔ la me. Ɣeyiɣi nye Yehowa Mawu tɔ. Ame si mezãe nyuie o la, woabiae akɔnta ku ɖe eŋuti. Agbe vlo nɔnɔ vovovowo le Internet dzi, game ƒoƒowo, pornografi kpɔkpɔwo, ametɔtrɔtome ƒe gadzimɔnu vovovowo, alakpadadawo, ahasi kpakple gbɔdɔdɔ ƒe nɔnɔme vovovowo siwo katã yina edzi le Internet dzi la, esiae kplɔ ame geɖewo yi ɖe dzo mavɔ la me. Ale si woma wo ɖokui to Internet lɔzeawo dzi la, nenema ke gbɔgbɔ vɔ̃wo fli wo kekeŋ hele aya dom na wo hele wo hem klilili to anyigba dzi le dzo la me. Aɖitabayɔlawo kpakple drɔgyɔlawo ƒe dzo mavɔ me la, Teƒe la fa abe glasɔn ene, eye wolã ameawo be afɔwo kpakple wobe asiwo hede glasɔn me. Wotsɔ wo ku ɖe ati ŋu eye wole aŋɔ dzodzo kpem na wo. Ameawo le ɣli dom le veve sem, vɔ gake esia anɔ edzi yim tso mavɔ eyi ɖe mavɔ. Wokɔ galɔ̃lawo kpakple xexea me ƒe nudzodzrolɔ̃lawo da ɖe nudanu dzi. Eye wokɔ Yehowa ƒe fiahefewo ɖe ve, elabe nenemae woma wo ɖokui ɖe ega xexemenudzodzrowo ƒe asi me. Mawunya gblɔ be, Ega ƒe lɔlɔ̃, eyae nye nu vɔ̃ geɖewo ƒe ke. Eye wògagblɔ be, Migalɔ̃ xexea alo nu siwo le eme la o. Ne ame aɖe lɔ̃ xexea la, Mawu ƒe lɔlɔ̃ mele eme o. Ega ƒe lɔlɔ̃ na Akan kpakple eƒe aƒe tsrɔ̃, eye Yuda Iskariot sa Yesu Kristo. Ega ƒe lɔlɔ̃ ta ame geɖewo menana nuɖuɖuti alo desiti tete le aƒe me o, eye wozia wo nɔviwo ɖe to hetrɔa amewo to me. Woawoe nye esia le dzo me, eye wole veve sem heliheli mavɔmavɔtɔe. Agɔɖuɖu kpakple agbe vlo ɖe sia ɖe si ameawo nɔ le anyigba dzi la, eya zua ŋɔdzo si woda ɖe kplu me, eye wòle bibim gegege, eye ame yiwo da ameawo ɖo, eye ameawo le ɣli dom hele veve sem xelixeli. Esia nye woƒe dɔwɔnawo ƒe fetu. Vi ɖeka wònye na amegbetɔ bena wòakpɔ gome le xexeame ƒe kesinɔnuwo katã me, eye wòabu eƒe luʋɔ mahã. Nuka amegbetɔ la te ŋu tsɔ ƒle yeƒe luʋɔ o? Ahasiwɔlawo ƒe dzomavɔ kpa dzi. Matrewɔlawo kpakple ahasitɔwo katã la, woakpɔ wo tɔ gome le dzota ke le bibim kpakple dzokpe la me. Ahasi nye nuvɔ̃ si bɔ le xexea me globo le egbe be ŋkekeawo me. Ele abe ɖe se aɖeke megale tsi tsitre ɖe ahasi ŋuti o ene, ke boŋ sewo katã le ahasia dzi dɔm. Edume siwo katã ɖe mɔ be woaɖe fu faa esi tsi tsitre ɖe Yehowa ƒe nya la ŋuti eye wòle ame geɖe kplɔm yi ɖe tsɔtsrɔ̃ me. Ame aɖewoe nye esia gblɔ na wo ɖokui bena ele na yewo be yewoaɖu agbe viɖe hafi yewoava ku. Woŋlɔ be bena eku megbea, ʋɔnudɔdrɔ̃ li. Ahasiwɔlawo kple matrewɔlawo ƒe dzomavɔmekpa dzie nye esi, elabena ame yawo tsɔ wo ɖokui na ahasi, egbɔdɔdɔ vovovowo, efuɖeɖewo, masturbationwo, lesbianism, pornographywo, kpakple homosexualitewo. Wotsɔ wo ɖokui nɛ ta la, esi woku la, wotsɔ eʋã dzidzi piɖoo hele ƒoƒom ɖe nyɔnu me kpakple ŋutsu me na wo. Wole ɣli dom sesĩe hele veve sem vɔ gake wɔna aɖeke megali o. Wo ŋutɔwo ƒe nu vɔ̃ siwo wowɔ le anyigba dzia edze wo yome. Eye ame bubuwo woe ganye esia, wokpa nɔ na ame sia eye wokpa yeƒe nyɔnunyenye. Gbɔgbɔ vɔ̃wo le dzidzɔ kpɔm eye wole aya ɖom na wo. Wotsɔ woƒe ŋutilã na agbe vlo siawo esime wole anyigba dzi, eye ne ame aɖe le egbem na wo la, wogblɔna bena, Ame sia ame neɖe asi le yewo ŋuti, yewo ŋutɔ yewoƒe ŋutilãe. Eye woŋlɔ be be ŋutilã menye yewo tɔ, elabe ŋutilã nye Mawu, ame si tsɔe na wo la tɔ, eye woana akɔnta ku ɖe eŋuti. Edã bubue nye esia le nyɔnu me ɖom na ame ya, eye wòle dodom le yeƒe nu me. Ke gɔmee nye bena, etsɔ eɖokui hena efuɖeɖe zi geɖe, eye azɔ la, gbɔgbɔ vɔ̃wo le eya amea me tom, ado le nu me nɛ, ato nu me agatrɔ do le nyɔnu me nɛ. Elã ɖewo ɖi avu, eye wole nyɔnu kpakple ŋutsunyenye ɖum na ameawo. Eye esia ƒe vevesese anɔ edzi yim tso mavɔ eyi ɖe mavɔ. Ame yiwo tsɔ wo ɖokui na pornografi la, woawoe nye esia yiwo tsɔ nane da ɖi abe machine nene. Machinea flina wo kakɛe. Nenye be wokɔ wo da ɖo ɖa ko la, machinea flina wo, aɖe ata, aɖe abɔ, aɖe wo eye wòafli wo kakɛkakɛ. Eye nenye bena wodze anyi la, machinea gahena wo yina ɖe machine bubu ke le gɔmea gbɔ, eye machine ma ya tuna wo eye womena. Eye nenye be wome vɔa, wokɔna ŋugbe ɖe akpa velia, eye ne wogayi ŋgɔ viɖea, wogavae tsana agavae to machinea me ke. Esia anɔ edzi yim tso mavɔ eyi ɖe mavɔ. Ame bubue nye sia ku ɖe efuɖeɖe ta la, wolée bla eye wotroe abe ale yi wofiana avɔ nyanya nene, eye wotsɔ ʋã eƒo ɖe dzime nɛ eye wòto le kaka yeƒe dɔme. Eye wòdo ɣli sesĩe hese veve, eye anɔ ayaya dzi tso mavɔ eyi ɖe mavɔ. Ɣeyiɣi si me wòle anyigba dzi la, wogbee nɛ be neɖe asi le ahasi ŋuti, eye wògbe. Neɖe asi be agbe na Yesu Kristo, eye wògbe. Ame bubue nye esia, eye gbɔgbɔ vɔ̃ tsɔ eʋã hele ƒoƒom ɖe nyɔnu me nɛ. Gbɔgbɔ vɔ̃wo sɔ gbɔ trɔ doe abe amewo nene, eye woa katã le ƒo ʋã ɖe nyɔnu me nɛ, elabena eɖe fu geɖe, eye xexlẽme megale fuɖeɖe ya ŋuti o. Eɖena asi nyɔnu me na eɖokui. eye wòtsɔ eɖokui hena egbɔdɔdɔ ƒomevi vovovowo. Azɔ esi wòku la, ele aya ɖum ɖe eƒe nu vɔ̃wo ta. Efu yi ame aɖewo ɖe la, eyae wotsɔ kɔ ati le afi ma, eye efu ma le te kpɔ wo hena ʋɔnudɔdrɔ̃. Eya anye ɖaseɖiɖi tsi tsitre ɖe wo ŋutɔwo ŋuti bena esi wonɔ anyigba dzia, enu yi wosɔ woƒe agbea wɔe nye esi. Ɖeviawo le egoa me ma, eye nenema kee woava bla wo nɔewo hã ɖe go me. eye woado aya na wo. Ele na wò be nàtrɔ le wò dzi me, ɣeyiɣi si me nègakpɔtɔ le agbagbewo dome le agbagbewo nyigba dzi. Elabena ne èkpɔtɔ le agbe vlo ma dzi eye nèle gbɔgblɔm na ɖokuiwò be maɖu agɔ viɖe ava kua, gbe ɖeka nàvae do ɖe afi ɖe, eye gbe ma gbea, wɔna aɖeke maganɔ anyi o. Dzimetɔtrɔ mele ku megbe o. Yesu Kristo le yɔ fifi. Mawunya gblɔ be, Ɖe mienyae be miaƒe ŋutilã nye Gbɔgbɔ Kɔkɔe ƒe gbedoxɔ oa? Ne ame aɖe gblẽ Gbɔgbɔ Kɔkɔe ƒe gbedoxɔ la, woagblẽe. Ɖe mienyae be miaƒe ŋutilã nye Yesu Kristo ƒe ŋutinu oa? Aleke la wɔ miasɔ Kristo ƒe ŋutinu awɔ ahasi ƒe ŋutinu mahã? Alo ɖe mienyae bena ame si tsɔ eɖokui lé ɖe ahasiwɔla ŋuti la, eya kplii nye ŋutilã ɖeka oa? Elabena wogblɔ bena, Wo kpakple ve la wonye ŋutilã ɖeka. Ke ame si tsɔ eɖokui lé ɖe Aƒetɔ la ŋuti la, eya kplii nye gbɔgbɔ ɖeka. Misi le ahasiwɔwɔ nu. Nu vɔ̃ sia nu vɔ̃ si ame wɔna la menye eƒe ŋutilã me wòle o, ke ahasiwɔla la wɔa vɔ̃ ɖe ye ŋutɔ ƒe ŋutilã ŋuti. Ŋutsu siwo ɖea asi le wo ɖokui ŋu kpakple nyɔnu siwo dea asi wo ɖokui ŋuti la, wole ɖi ƒom Mawu ƒe gbedoxɔ la, eye esia ahlẽ ʋɔnudɔdrɔ̃ va wo dzi. Mawunya gblɔ be, Ame sia ame abu akɔnta le eɖokui ŋu na Mawu le ʋɔnudrɔ̃gbe. Geɖewo wɔ esia madzudzɔmadzudzɔtɔe halase ku me, eye egbe la, Enye vevesese na wo, eye wole aɖukli ɖum le gbɔgblɔm na wo ɖokui be, Ɖe menye la, nyemake wòe o. Wo dometɔ ɖekae nye esia si gbɔgbɔ vɔ̃wo kɔ da ɖe ekplɔ̃ dzi blae. Wotsɔ yi hele yeƒe ŋutsunyenye kpam, elabe yeƒe ŋutsunyenye wòtsɔ wɔ dɔ ya le eƒe agbenɔŋkekeawo katã. Eɖe srɔ̃ gake egaɖea tsi ɖe eɖokui nu. Edea tsɔtsi, vɔ gake egabena kpɔna amewo le kpalo me nenye be wole tsi lem. Nenema ke wòkpɔna tame na ɖeviwo nenye be ɖeviwo le tsi lem le xexe nu. Ame bubue nye esia, eye wotsɔ kɔsɔkɔsɔ blɛ, eye wole ehem le kpe dzodzo nyigba dzi, eye gbɔgbɔ vɔ̃awo le dzidzɔ kpɔm le nu kom. Ɣeyiɣi si me be le agbe la, gbɔgbɔ yawowoe tutui eye wònɔa nu sia wɔm. Esi wòva ku vɔ la, gbɔgbɔawo le aya dom nɛ. Le esia ta, nɔvi, trɔ dzi me hafi ne ɣeyiɣiawo katã nu nava yi. Vlododo kple hlɔ̃doame ŋutɔ ɖokui ƒe dzomavɔ kpa dzi. Gbɔgbɔ vɔ̃wo ɖe ta le ameawo ŋuti ku nu hefli woƒe ŋutilãwo kpoɖuikpoɖui ɖe ameawo ƒe ɖigbenɔnɔawo ta. Woƒe ŋutsuwo nɔ agbe nɔm abe nyɔnu ene, ŋɔ towo heƒo ɖawo, eye woƒe nyɔnuwo hã nɔ agbe abe ŋutsu ene hedo ŋutsu ƒe nudodowo. Nu si ŋuti Mawu nya tsi tre ɖo. Mose ƒe agbalẽ atɔ̃lia eta 22 kpukpui 5lia gblɔ be, Ŋutsu mado nyɔnu ƒe nudodo o, eye nyɔnu hã mado ŋutsu ƒe nudodo o. Ame si wɔ esia nye nunyɔnu le Yehowa ƒe ŋkume. Nudodo sia nudodo si ɖea ame ƒe ama ɖe go, pantalon kpakple jupe ke ɖea ame ƒe mepinu ɖe go, kɔlã kpakple mini jupeawo katã, awu si ɖe nyɔnu ba nɔ ta fia, gbɔgbɔ vɔ̃ ɖe ta le ame sia nu. Le yeƒe agbe me la, eɖea kɔ le yeƒe taɖa me, si le gbɔgblɔm be taɖa si Yehowa nae la menyo o, eye wòtrɔe. Esia nye ɖinu le Yehowa ƒe ŋkume si le gbɔgblɔm na Mawu be Yehowa menya dɔ o. Wogblɔe na geɖewo vɔ womexɔe se o. Esi woku la, wova kpɔ wo ɖokui le teƒe sia. Ame geɖewo medea akpe na Yehowa be ewɔ yewo nyuie o. Ke Efia David ya gblɔ be, Yehowa, wòe wɔ nye ayikuwo, eye èkpɔ tanye le danye ƒe dɔ me. Mede akpe na wò ale si wowɔm ŋkutɔe la ta. Wò dɔwɔwɔwo nye nukunu, eye nye luʋɔ dze si esia keŋ. Sima dze Yehowa ƒe wɔ nyui si wòme amewo la wɔe be geɖewo bu fɔ Yehowa bena mewɔ yewo nyuie o. Wogblɔna bena woƒe ta, woƒe afɔ kpakple woƒe abɔwo alo woƒe ŋutiwo menyo sɔ kpakple yewo nɔviwo tɔ o. Woƒe agbazewo, woƒe ŋkuwo, woƒe ŋɔtiwo, woƒe to, ɖeke medzea edzi na wo kura agblɔ be enyo o. Wokpɔna ame bubu tɔ be eya nyo wu yewo. Esia ta geɖewo dzia be yewoadzra yewo ɖokui ɖo asi ami loo, atsɔ ɖa hekpe ɖa, atsɔ fesu hekpe fesu, atsɔ aɖabafu hekpe aɖabafuwo. Esia le geɖewo kplɔm yina ɖe tsɔtsrɔ̃ me. Ɖeviwo ƒe dzomavɔ kpa dzi. Mekpɔ ɖeviwo le dzomavɔ me, eye mekpɔ ɖeka ɖe si nuɖiwo le eɖum, eye medo ɣli sesĩe gblɔ bena, Ao, nuka ɖevi sia wɔ na be wòva teƒe sia? Eye mese Mawu ƒe gbe gblɔ nam bena, Ƒe asieke vie eye wònɔ gɔmedzesuku hafi ku. Mebua dzila o, hefia fi hedana alakpa eye wòdaa gbe dzila. Mawu nya gblɔ be, Mla ɖevi ɖe mɔ si dzi wòato la, ne va si la, madzo le mɔa dzi o. Eye mègahe ame ƒoti ɖa dzo le ɖevi nu o, ne eƒoe la, maku o. Adaʋa lé ɖe ɖevi ƒe dzi nu, ame ƒotie afoe ɖa. Ɖevi sia lɔ̃a television kpɔkpɔ eye wòkpɔnɛ, eye nu sia nu si wòkpɔna le didiƒenukpɔmɔ̃ siawo dzi la, edina be yeanɔ yeƒe agbe. Ahasigbenɔnɔ gã ɖe eme. Eye wòwɔa nu gbegblẽwo hewɔa yemenu le nu gɔme. Nu zozro aɖewo bɔbɔ ɖe ɖevi sia eye wole eɖum. Ele veve sem hele ɣli dom hele biabiam be na woaxɔ na ye vɔ gake gbadayi vɔ. Womagate ŋu axɔ nɛ o. Nenema ko anɔ ɣlia dom, nenema ko anɔ vevea sem tso mavɔ eyi ɖe mavɔmavɔ. Wɔna bubu aɖeke megali o. Eya ŋuti ne medi be viwò natsrɔ̃ ko la, mlãe ɖe Yehowa Mawu ƒe mɔ dzi. Eye mebia be, Ao Mawu, ɖe menye wòe gblɔe be ɖeviwo tɔe nye dziƒofiaɖuƒea oa? Ee, dziƒofiaɖuƒea nye ɖeviwo tɔ. Tso esime sidzedze nyui kpakple vɔ̃ su ɖevi ɖe si, eye ɖevia nya nu ku ɖe edzo mavɔ kpakple agbe mavɔ ŋuti ko la, ele na ɖevi sia bena wòawɔ tiatia. Ɖevi geɖewo le xexea me egbea kpɔtɔ le nɔnɔme yawo me. Eye wole mɔ dzi heyi ɖe tsɔtsrɔ̃ me. Wotsɔa mawunya wɔa kokoe, eye womenya be ʋɔnudrɔ̃nyawo nye nyateƒe o. Edzo mavɔ li, eye wòli vavã, ame sia ame si sinɛ la ayi ɖe agbe mavɔ me. Èxɔe se o, mèxɔe se o, wò dzi maxɔse mate ŋu trɔ Yehowa ƒe nyateƒe matrɔmatrɔ la ɖa o. 지옥살이를 시킨다. Pastɔ mawumavɔ̃lawo ƒe dzomavɔ kpa dzi. Ŋutsu aɖee nye sia si gbɔgbɔ vɔ̃wo lé bla. Wole dzidzɔ kpɔm hele nu kom hãhãhã ɖe enu, eye Satana le wo dome hele dzidzɔ kpɔm vevie hele gbɔgblɔm bena, Egbea míaƒe asi su ame sesẽ ɖe dzi, amegã kako ɖe ame si gblẽ míaƒe dɔ le esime menɔ anyigba dzi. Gbɔgbɔ vɔ̃wo blae tso ta dzi yi ɖe afɔgɔme heƒo zi ɖe enu. Eye wotsɔ nutɔnu si wode le dzo me eye wòbiã dze he ele ƒoƒom ɖe yeƒe lãme eye ŋɔwo le eɖum hele dodom le ye ŋuti. Eye ŋutsu ya le veve sem xelixeli eye wòle ŋeŋem hele gbɔgblɔm na Yehowa be, Ao Yehowa, tsɔe kem, kpɔ nublanui nam eye nàxɔ nam, va ɖem eye nàkpɔ nublanui nam. Ke Satana gblɔ nɛ bena, Zi ɖoɖoe, ɖe mènya be èzu tɔnye fifia oa? Eye wogaƒo ga dzodzo ɖe zodome nɛ, eye ŋutsu ya gayi edzi se vevie xelixeli. Eye mebia bena, Yehowa, nu kae ŋutsu sia wɔ? Nu ka tae wòva afi sia? Eye Yehowa ɖo nu gblɔ nam bena, Ŋutsu sia pastɔ wònye le ɣeyiɣi si me wònɔ anyigba dzi. Enye nyateƒetɔ, eye wògblɔ nyateƒe fia dukɔwo. Ekplɔ ame geɖewo va mɔ nyuietɔ la dzi, eye geɖewo ge ɖe agbe mavɔ me to eya amea ƒe mawunyagbɔgblɔ dzi. Eva dze agbe vlo nɔnɔ, eye wòdze ha baɖabaɖawo dodo. Mawu mavɔ̃lawo, galɔ̃lawo, dadalawo, nyɔnu hadzelawo, kpakple agɔɖulawo ƒe hadede. Eɖe srɔ̃, gake egadze ahiã le tsɔtsia me, eye yeƒe dzi dze tetem ɖa le Mawu vɔvɔ̃ gbɔ. Ne srɔ̃a nyɔnu be yeade afɔ afɔ dzi nɛ la, eƒonɛ hedea abi enu, eye wòdzoa le aƒe me vae tsina gbã dzi kpakple ahiãviwo. Emegbe la, wonyae le tsɔtsia me, eye wòto ɣeyiɣi sesẽwo me. Le numetoto siawo me hã la, medzi Yehowa ƒe ŋkume o, ke boŋ wògale nyanyram ɖe edzi. Yehowa be, Medzi zi geɖe be makpe ɖe enu, ke mexɔ nye kpekpeɖeŋu nuxlɔ̃amenya la o. Meke wɔ ɖoɖo be mato eya amea dzi akplɔ luʋɔ geɖe va agbe mavɔ la me, ke eya amea trɔ ta ɖe gbo na nuwo katã, eye wòdzo le gbɔnye. Emegbe la wòku, eye wòva dzo mavɔ la me. Eye megblɔ bena, Ao, Aƒetɔ, ke fifia ɖe, aleke wòanyi nɛ? Eye Aƒetɔ la ɖo nu gblɔ nam bena, Ame siwo xɔ Yesu Kristo abe woƒe Aƒetɔ kple Ɖela ene, ame siwo kakana mawunya kpakple pastɔwo katã la, Abosam tria woƒe nyawo gbɔ eye wòdzia mɔ le wo ŋuti hewɔna ɖesiaɖe bena yeagblẽ wo. Ekema fuwɔame si ƒo ta na fuwɔamewo katã la, eyae wòtsɔ wɔa wo. Dzo mavɔ ƒe go bubu mee nye si na ame siwo melɔ̃a mawunya o eye womedea tsɔtsi ŋutɔ gɔ̃ hã o. Woka wo ɖe atitsoga nu eye wole wo hem. Ame aɖee nye esi tsi tre le atitsoga ƒe nɔnɔme me. Nutɔnuiwo le eŋuti kekem tso ta dzi yi afɔgɔme. Esia nye yeƒe nu vɔ̃ ƒe fetu. Edea asi Mawu nu dzɔgbã me, eye wòɖua yeƒe nu akpa ewolia medzɔnɛ o, eye medzɔna dzɔnu hã o. Etsɔa hame ƒe ga abe ye ŋutɔ tɔ ene, eye wòzãnɛ ɖe yi dzroe. Nenema ke geɖewo nye nunɔlawo si menana nu akpa ewolia ŋutɔ gɔ̃ hã o. Wonye fiafitɔ le Mawu ƒe aƒe me. Esia zu nutɔnu si anɔ vevesese dom na wo tsɔ yi ɖe mavɔ me. Ame sia gbe mawunya kaka Yesu be ku ɖe luʋɔwo ta, fofoa, dada, etɔa, enɔa, tasi, nyinɛ, atavia, atagã kpakple xɔlɔ̃awo katã la, wobe luʋɔ ƒe ɖeɖekpɔkpɔ mewɔ naneke nɛ o, gbɔgbɔ vɔ̃ le yebe ŋutilã kpam ɖe vodada sia ta. Ame sia lé fu mawunya, eye wògblɔna nya vlo ɖe mawunyagblɔlawo ŋu, eye mawusubɔsubɔ menyo enu hã o. Nya vlo gbɔgblɔ ƒe dawo le dodom tso eƒe nu me pɔpɔpɔ, eye esia anɔ edzi yim tso mavɔ eyi ɖe mavɔ. Mawunya nye nuɖuɖu na ame ƒe gbɔgbɔ. Ame si le eɖum la tsia le gbɔgbɔ me eye wòɖoa ŋusẽ hetsia tsitre le nya la ƒe toƒe dzɔdzɔewo. Geɖewo lɔ̃a Yesu to woƒe nuyiwo dzi ko eye woƒe dzia mele egbɔ o. Lãwo le wo ɖum hele woƒe ŋutilãwo vuvum eye wole veve sem heliheli. Yehowa be, Dukɔ sia lɔ̃m kple nuyi, vɔ woƒe dzi te ɖa le gbɔnye. Woƒe kuxiwo ta wole Yesua gbɔ vam ɖo, menye woƒe luʋɔ ƒe ɖeɖekpɔkpɔ ta o. Mawunya gblɔ be, Menye ame sia ame si le nye yɔm be Aƒetɔ, Aƒetɔ la, ye ayi ɖe dziƒofiaɖuƒea me o, ke boŋ ame si le Fofonye si le dziƒo la ƒe lɔlɔ̃nu dzi wɔm ko. Geɖewo le xexe ya me, nu si xɔ susu na wo koe nye srɔ̃ɖeɖe, agɔɖuɖu, siga yɔyɔ, telekpɔkpɔ, wobe ɖa, wobe ŋutilã gbaze, ale yi woadzra ɖo, eye wometsɔ ɖe le Mawu nya alo woƒe luʋɔ ƒe ɖeɖekpɔkpɔ ŋuti o. Mawu nya menyoa wo nu o, ne wosee hã la, wometsɔe ɖea dɔwɔna me o. Woƒe dzimedzidzo koe nɔa vevie na wo. Gbɔgbɔ vɔ̃wo de susu sia tame na wo ale be womegaɖo ŋku be mele na amegbetɔ be wòaku zi ɖeka pɛ ko emegbea ʋɔnudɔdrɔ̃ li nɛ. Mawunya gblɔ be, Vi ɖeka wònye na amegbetɔ be wòakpɔ gome le xexe ya be kesinɔnu kple eƒe vivisesewo katã me, eye wòabu eƒe luʋɔ mahã. Nu ka amegbetɔ la te ŋu tsɔ ƒle yeƒe luʋɔ o? Ame sia ame si agbe nu le gbɔnye le xexe ya me la, Nye hã magbe nu le gbɔ le Dziƒofiaɖuƒe la me. Woawoe nye ame siawo le azɔli dzi yina ɖe dzomavɔ me le manyamanya mee. Aƒe, eʋu, esrɔ̃ɖeɖe ye koe xɔ susu na wo. Fika wò ya nàyi le wò ku megbee? Wɔ tiatia egbea hafi ne ɣeyiɣiawo katã nu nava yi. Yesu le yɔ wò. Edzo mavɔ kpakple agbe mavɔ nye teƒe ve si le ku megbe eye amegbetɔ ɖesiaɖe ayi ɖeka godoo le veawo dome. Agbe ƒomevi ɖesiaɖe ke amegbetɔ la te nɔ le anyigba ya dzi la, wole ekplɔm yi ɖe teƒe ve siawo dometɔ ɖeka me. Ne amegbetɔ nɔ agbe le anyigba ya dzi gloa, eƒe alafa ɖeka kple edzivɔ koe. Le ku megbea, anɔ agbe mavɔmavɔ, le agbe mavɔ me loo alo le dzo mavɔ la me. Ɣeyiɣi sia ɣeyiɣi ka ame aɖe kpa ŋkɔ agbe mavɔ la, etrɔ megbe de dzo mavɔ. Eye ɣeyiɣi sia ɣeyiɣi si wòkpa ŋkɔ dzo mavɔ la, etrɔ megbe de agbe mavɔ. Ame la te ŋu gblẽ kpakple yeƒe nuyi bena agbe mavɔ me ko nya ma yi. Vɔ gake ne yeƒe afɔɖeɖewo menye agbe mavɔ ƒe afɔɖeɖe o la, akpɔ eɖokui le dzo mavɔ me. Afɔɖeɖe yi kplɔna ame heyina ɖe agbe mavɔ me la, enye toɖoɖo Yehowa ƒe sededewo, eye Biblia gblɔ bena nuvɔ̃wɔla aɖeke makpɔ gome le agbe mavɔ la me o. Ame sia ame si le nu vɔ̃ wɔm la, Biblia gblɔ be Abosam tɔe. Eye wògagblɔ be, Ele na amegbetɔ be wòaku zi ɖeka pɛ ko, eye esia megbe la ʋɔnudɔdrɔ̃ li nɛ. Esia tae Yesu Kristo le wò yɔm. Menye eya miabe dzimedzidze nye bena wò ya nàyi tsɔtsrɔ̃ me, eya tae wòku. Etsɔ eƒe agbe wɔ vɔsa ɖe nye kpakple wò ta. Exe fe. Eye wòɖe mí ɖa dzo le se be fiƒode te, ale be ne ètsɔ wò agbe na Yesu Kristo la, agbe mavɔ asu asiwò, woatsɔ wò nu vɔ̃wo katã ke wò. Meka vodada yiwo katãe nèwɔ kpɔ va yi o, woatsɔ wo katã xe ke wò, eye wò ya nàkpɔ agbe mavɔ. Ele na wò ko be wò ŋutɔ nawɔ tiatia. Yesu be, Miva gbɔnye, mi ame siwo kpata agba le mia kpem eye nuwo le mia wum la, nye la mana mi gbɔ̃ ɖe eme. Mixɔ nye agbawo ɖe mia ɖokui dzi, eye miasrɔ̃ nu tso gbɔnye, eye mana gbɔ̃ ɖe eme miaƒe luʋɔwo. Eya ta nɔvi trɔ le wò dzi me, xɔ Yesu Kristo abe wò Aƒetɔ kpakple wò Ɖela ene, eye nàkpɔ ɖeɖe wò kpakple wò aƒe. Ɖeɖekpɔkpɔ mele ame bubu aɖeke me o, negbe le Yesu Kristo ɖeka me ko. Wò dɔwɔna nyui aɖeke hã mate ŋu aɖe wò. Dɔwɔwɔ nyui nenie nàte ŋu awɔ le ŋkeke ɖeka dzi si aƒo ta na wò nu vɔ̃wo? Eya ta ne ètsɔ wò mɔkpɔkpɔ da ɖe dɔwɔwɔ nyuiwo dzi la, ekema nàflu ɖokuiwò eye gbe ɖeka nàva kpɔ ɖokuiwò le dzo mavɔ me eye nàde asi nu me vɔ gake gbada yi vɔ. Wɔ tiatia egbea hena wò luʋɔ ƒe ɖeɖekpɔkpɔ. Yesu Kristo lɔ̃ wò eye wòle yɔyɔ wɔm na wò. Va kaba. Esia nye Mawu ƒe amenuveve dɔwɔna si wòɖo ɖe gbɔwò bena wò ya nànya nu ku ɖe edzo mavɔ ŋuti, eye nànya nu si kplɔ ame geɖewo yi ɖe teƒe ma, ale be wò ya nàte ŋu atrɔ eye mègava yi ɖe teƒe sia o. Amewo le kɔkɔm ɖe dzo mavɔ me tsoo abe ale yi kɔlɔʋu kɔna ke ene. Wodzo yi dzo mavɔ me gbidigbidi. Geɖewo le wo dome esime wonɔ anyigba dzi la, Wose agbe mavɔ ƒe nya vɔ gake wotsɔe wɔ fefee eye wokɔe da ɖe etsɔ me. Etsɔa me meva ɖo hafi wodzo o eye gbada yi vɔ hena dzimetɔtrɔ. Geɖewo dea tsɔtsi vɔ gake esi woku la, wodzo yi dzo mavɔ me. Dzo mavɔ ƒe fukpekpewo li vovovo. Ale yi nuvɔ̃ sia nuvɔ̃ le la, nenema yeƒe fukpekpe le le dzo mavɔ la me. Nu vɔ̃ sia nu vɔ̃ si amegbetɔ wɔna la, edzina ɖe edzi, eye wògasɔna gbɔ ɖe edzi kpee. Nenema ke yeƒe fukpekpe hã dzina ɖe edzi kpee nɛ hena ʋɔnudrɔ̃gbe. Aleae amewo gena dzena dzo mavɔ me kpotokotoe nye esia, eye wobe fukpekpewo menya gblɔna o. Dzo mavɔ menye glitoto o, eli nyateƒe. Fifi ŋutɔ gɔ̃ hã ke míle ya, ame aɖewo le dzo mavɔ me dzem kpotokoto. Wole ɣli dom hele veve sem ɖaa. Mègakpɔe abe ɖeko wole vɔvɔ̃ dzi dom na wò bena nàte ŋu atrɔ o. Nenye be mètrɔ o la, wò hã nàte ŋu akpɔ gome le eme gbe ɖeka. Dzimetɔtrɔ kple sɔsɔke ƒe amenuveve aɖeke mele le dzomavɔ me o. Ame si yi fi ma ko la, eyi gbidigbidi. Eye ŋutiklɔzo ƒe nya aɖeke hã mele afi ma o. Teƒe eve koe le le ku megbe, agbe mavɔ loo alo dzo mavɔ. Ne meyi agbe mavɔ me o ko la, nàkpɔ ɖokuiwò le dzo mavɔ la me. Sigayɔyɔ kple agbe vlo bubu kplɔ ame geɖewo heyi ɖe teƒe ma. Ɖe wobe nu vɔ̃wo ta wole aya dom na wo. Nyae nyuie be agbe ɖe sia ɖe si nɔm nèle la, enye ʋɔnudɔdrɔ̃ le te kpɔ wò eye nàva na akɔnta ku ɖe eŋuti gbe ɖeka le Yehowa Mawu ƒe ŋkume. Èxɔe se o, mèxɔe se o, wò dzimaxɔse mate ŋu trɔ Yehowa ƒe nyateƒe matrɔmatrɔ la ɖa o. Pornografi kpɔkpɔ kple ewɔwɔ ena be ame aɖewo le fi ma fifi. Ɣeyiɣi si nàte ŋu trɔ dzime nye egbe esime nèkpɔtɔ le agbagbewo dome. Ame aɖeke menya tsɔme o, ɖewomahi enua ava ke tsɔ eye woate ŋu va dzi wò do kpo faa. Nyɔnu aɖe kpakple viae nye esia. Wose Mawu nya hena dzimetɔtrɔ. Ɖewomahi wometsɔ ɖe le eme o ye na be wole fi sia. Ke wò ya ɖe? To nɔnɔmetata sia dzia, nyae bena Yehowa le wò yɔm hena agbe mavɔ. Eli na wò be nàwɔ tiatia hafi ne ɣeyiɣiawo katã nu nava yi. Nenye be mèka ɖe edzi be zo mavɔ li o alo nèdzi nya fɔkpewo abe Rezon ye wògasɔ fɔkpe gblɔ bena dzo mavɔ meli o tsã, gbemagbe nàva do fima, nàkpɔe be nyateƒe matrɔmatrɔe. Vɔ gake gbada la yi na wò vɔ màgate ŋu atrɔ o. Wɔ tiatia fifia hafi ne ɣeyiɣiawo katã nu nava yi. Yesu le yɔwò. Enye Yehowa Mawu ƒe dzimedidi be na wò hã nànɔ agbe mavɔ me. Menye kɔ wònye na wò. Ayaɖuɖu kpakple fukpekpe siwo katã me ya amewo le totom sia, wò hã nàte ŋu kpɔ ɖeɖe hafi. Míeƒo nu geɖe ku ɖe edzo mavɔ ŋuti. Azɔ míagblɔ nya ɖe ku ɖe agbe mavɔ ŋuti. Agbe mavɔ nye edu ɖe ke nye kekeli ƒe du eye ŋutifafa kpakple dzidzɔkpɔkpɔ eyae le afi ma. Dɔléle meli o, ayaɖuɖu meli o. Fukpekpe meli o, avifafa meli o, eku hã mele afi ma o. Wole dzidzɔkpɔkpɔ me ɣeyiɣi sia ɣeyiɣi tso mavɔ eyi ɖe mavɔmavɔ. Yehowa ƒe ŋutikɔkɔe ye nye dua ƒe kekeli. Eyae sia nye kekeli mavɔ. Hadzidziwo le ɖiɖim ɣesiaɣi madzudzɔtɔe, elabena zã medoa le teƒe ma o. Se ɖeka pɛ koe ɖe mɔ be amewo katã nayi fi ma. Yesu Kristo dzixɔse. Ne ètsɔ wò agbe na Yesu Kristo la, ekema nàte ŋu ayi dua me bɔbɔe ɖe. Ame geɖewo do ŋgɔ xoxo yi ɖe agbe mavɔ me. Wo dometɔ ɖewoe nye Abraham, Isak, Yakobo, David, kpakple ame bubuwo. Nàte ŋu akpɔ apostolowo le afi ma ŋutɔ gɔ̃ hã. Yesu Kristo gblɔ be, Meyina teƒe dzraɖo ɖi na mi. Eye ne medzra ɖo vɔ la, mava ava kplɔ mi ayi ɖe teƒe ma. Ekema wò hã nɔ dzadzraɖo me. Xɔ Yesu abe wò Aƒetɔ kpakple Ɖela, eye nànɔ te kpɔ Yesu Kristo ƒe vava zi velia ava kplɔ nye kpakple wò ayi ɖe teƒe ma, eye míanɔ fi ma tegbee eyi ɖe mavɔmavɔ me. Èkpɔ nɔnɔmetata siawo? Ne mèkpɔ tsɔ wò agbe na Yesu Kristo o la, ɣeyiɣia nye esia. Mɔ bubu aɖeke megali si dzi nàte ŋu ato akpɔ ɖeɖe o. Nàte ŋu anɔ ƒuƒoƒe vovovowo me. Woate ŋu afia wò nufiafia dadawo. Woagblɔ na wò ŋutɔ gɔ̃ hã be dzo mavɔ meli o bena alakpae. Woate ŋu agblɔ na wò bena agbe mavɔ nye anyigba ya dzi ko. Neneke woagblɔ nɔ bena nàgbugbɔ ava dzɔ, vɔ medzi mato nyateƒe na wò. Biblia ɖo kpe edzi bena edzo mavɔ li eye agbe mavɔ hã li. Wò dzimaxɔse mate ŋu atrɔ Yehowa ƒe nyateƒe matrɔmatrɔ la ɖa o. Mègana Abosam naflu wò o. Tsɔ wò agbe na Yesu Kristo fifi. Abosam ya ge xoxo. Ewu wòƒe agbe le ku me. Wɔ tiatia hafi ne ɣeyiɣiawo katã nu va yi. Ne èle gbesɔsɔe be yeatsɔe be agbe na Yesu Kristo, ekema do gbe ya ɖa kplɔm ɖo. Gblɔ bena, Aƒetɔ Yesu, egbe metsɔ nye agbe na wò. Melɔ̃ azɔ bena nànye nye Aƒetɔ, be manye wò subɔla. Tsɔ nye vodadawo katã kem. eye nàtsɔ wò ʋu kɔkɔe aklɔ nye vodadawo ɖa. Ŋlɔ ŋkɔnye ɖe agbegbalẽ la me, ge ɖe nye dzi me, eye nàɖu fia le nye agbe me, tso esia dzi heyi ɖe mavɔmavɔ, le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Amen. Èzu Yesu Kristo tɔ. Ŋutifafa na wò.